Saa'i tinndi e taali e haala Pular. Wano woowiri non, saa'i on hewti. Awa, e nder ko saa'i on hewti kon, kaydiiji buy min hendike ɗum. Min hendike ɗum, min hendike kano kaydiiji ɗi fof ko woodi, ko wondema si tawi ngol taalol inneteengol Saman Mbayooru hino ton, ko ngol watte. Saman Mbayooru, e balɗe fof min ɗaɓɓutude Saman Mbayooru. A, min yiiti Saman Mbayooru. E ɓattite. Amadou Sow. Naam. Awa, jawɗiiɗo. Galo. Naam. Mi inniima. Naam. Mi bonataa mo yeddi. Naam. Yo sabbo hino ara. Naam. Yo Alhaji moƴƴiren accan en hakke. Maa ɗum yo ɓe accan en doy en anndaa hakkeeji ɗi ɓe rondi. Naam. Ko payngel fayi wo hino ɓowri. Moodi Ceerno Jaaka Soare. Naam. En torike Allah, Allah taw falju ka machine hu. Mi inni on soono wo soono. Naam. Ngal leggal dariingal ka buruure sembungal. Naam. Yaajungal. Naam. Wonaa kanngal tun woni fii maggal on fow. Naam. Si a miijitike, naam, a taway buruure nden fof no tawa e fii maggal on kanngal tun. Naam. Mo miijitike ɗum, naam, annday tagaaɗo ɓuraa tagaaɗo. Tagaaɗo woodaaɗo wo wondiigu ngun fof tawaama fii yo woode. Naam. Miijagol hino ɓuri goɗɗo. Naam. Ko alama malkiseede. Naam. Si tawi on tigi miiji tun acci ɗon, naam, wonaa hay huunde. Kono aasi on tigi wowli. Naam. Haray mo sikki o ɓurii on, on ɓurii mo iwde nden ñande. Hakkunde men ka ganndal tawaaka. Naam. Hiɗen woowi innde wondema wonkii e wonkii hino fota. Naam. Neɗɗo e neɗɗo hino fota. Naam. Diren seeɗa. Naam. Ɓe windi wondema innamal mu'minina ikhwa. Naam. Wondema kala julɗo. Naam. Ko siɗɗo julɗo goo o. On tigi ka woni wo ka woni. Naam. Yaaren tun doy. Naam. Ko mi innata e yaaru doy. Naam. Mi faala lanndaade ko hombo waawi muññaade. Naam. Si tawi waawɗo muññaade no e meɗen, naam, on tigi yo jokkan men fokkita ka Saman Mbayooru. Naam. Innumi. Naam. Hino windi wondema innamal mu'minina ikhwa. Ɗum ɗon naati ka ganndal. Naam. Hino windi ɓuri ɗum ɗon kadi wo kullu nafsin zaa'iqatil mawti. Naam. Kala wonkii, naam, meeɗay mayde. Naam. Kono, naam, innumi tagaaɗo ko sattuɗum noppi yo Galo. Naam. Sabuna. Naam. Ɗin goongaaji e wonde goongaaji. Naam. A heɓay. Naam. Miijotooɗo mi lan ɓuri Galo. Naam. A heɓay. Naam. Miijotooɗo lan ɓuri Galo lasiliyaagal. Miijotooɗo lan ɓuri Galo ndimu. Ka on tigi heɓi ɗum ɗon wo. Naam. Haray o woopi ɗi kalimaaji yewtaaɗi ɗa fow. Si o woopii ɗi, naam, e heno non ko e daaluyee Alla ɗi ɗo tawa. Naam. On faami? Naam. Taw haray si o laatike julɗo. Sonndu. Naam. Ko koɗo maaro. Naam. Kono ko geenal ndu ɓaarorta. Ko goɗɗum faalaɗen yewtude. Naam. Kono bee ƴettoyen ka woɗɗi. Ko honɗum faalaɗen yewtude? Naam. Ko ɗum mi yewti on naane, min ni ko hombo waawi muññaade? Naam. O jokka min, mi yaha ka Saman Mbayooru. Mi yahi Pita. Naam. E nder Pita on mi yahi Maasi. Naam. E nder Maasi on mi yahi ton, ton, toonin ton. Naam. Mi nanoyi ɓe yewta fii Saman Mbayooru. Naam. Mi yewtay on fii no Saman Mbayooru fuɗɗori. Naam. Ko sukaaɓe ɗiɗo wonnoo e hoɗo. Naam. Ko baylooɓe. Naam. Njano. Naam. Ko baggo. Naam. Toso kunkun. Naam. Ko paykun. Naam. Ɓayti ben maɓɓe maayi. Naam. Goɗɗo aroyi mo ɓe anndaa. Naam. On inni hino jeyi ben maɓɓe. Naam. Mawɗo on ko wallifinoo e nder mbawdi mum ɗum ndin fof heɓi kon. Naam. Dingira nayi on o mooɓiri mo ɗon o naɓi. Naam. O naɓi dingira nayi on. Naam. O acci alyatiima hoy ko ye gonɗi. Naam. O acci ɓeyɗo. Naam. E ɓiɓɓe ɗiɗo. Naam. E anngal ko ñaama. Naam. Kono ɓayti hari oya njanɗi. Naam. O toppiti ka ben makko. Naam. Wonnoo ɗon. Naam. O nangi tafugol. Naam. Ko e nder ɗum yumma makko e kanko e miñan makko heɓaynoo ko ñaama. Naam. Allah, ko kanko innetee mi tewi. Naam. O waɗay. Naam. Alanaa goɗɗo lanndagol mo ko fii honɗum. Naam. O maraa mo randa konti ko fii honɗum o waɗani. Naam. Si o waɗii, Naam. O tewi. Naam. Ko kanko woni yaa fa'aalun limaa yuriidu. Naam. On faami on? Naam. O wari o ɓeyɗo. Naam. Ɓee sukaaɓe ɗiɗo lutti, ɓe yanngodi ɗon. Naam. Kono ɓayti hari ben maɓɓe accanii ɓe keye ko ɗum woni mbayla kan. Naam. Ɓe huutori kan mbayla ɗon, ɓe heɓi ka ɓe wuura. Naam. Ɓe woni non no ɓe njanɗirta non. Naam. Haa ñande goo, Naam. Ɓayti njano on resi. Naam. Mbayla kan tun wurnay. Naam. Kono bee goɗɗum takke e muɗum. Naam. Ɓayti bee goɗɗum takko e mbayla kan. Naam. Remuru. Naam. Nanngowo liƴƴi lebuuji on ka daande maayo. Naam. O remay, o takkay nanngugol liƴƴi on. Naam. Aynoowo on, Naam. Rema. Naam. Takka e ngaynaakuyaagal ngal. Mbayla on kañum kadi rema. Naam. Takka e mbayla kan. Naam. Jooni ɓeynguure nden yaaji. Naam. Ɓe faalaama ka ɓe rema. Naam. Kono ɓe maraa leydi. Mo ɓe anndunoo ben maɓɓe no huuwondiri on. Naam. Ɓe yahi ɓe torii on leydi ka ɓe rema. Naam. Min mi on giggol. Naam. Giggol hino metti anndande. Oya. Naam. Ndaaraali yurmeende ɓee fayɓe. Naam. O ndaaraali yurmeendi, o dingiraa mo, o ƴetti e juuɗe ɓee fayɓe. Naam. Fayɓe ɓen ari toragol mo. Naam. O ndaaraali yurmeendi torande nden. Naam. O jonni ɓe nokkuure. Naam. Himo joginoo. Naam. Nokkuure nde fof haldi fotti wondema ɗoo remataake. Naam. Sabuna ɗoo hino hoɗaa. Naam. Wonaa tagaaɗo tun hoɗi. Naam. O inni mi jonniri on telemma ɗa. Naam. Telemma ka ɓunndu ndun woniri to. Naam. Iwde to naɓi ɗa. Naam. Mi jonni on ɗon. Naam. Ko ɗon woni ka Samamba Yooru. Naam. Ɓunndu ndun hino ɗon. Naam. Fayɓe ɓen yi'i gongoore nden. Naam. Ɓe ndaari ɓe tawi si nde gongoore wallinaama e leydi e nele maaro waɗay ɗo, ɓe weltori haa ko ɓuri mum alaa. Naam. Ɓe fokkitani gongoore nden. Naam. Ɓe naati e nder nde gongoore, ɓe ndaari nde gongoore haa ɓe yaltoyi ka ɓunndu inneteendu Samamba Yooru. Naam. Ɓunndu ndun ko beteeru. Naam. Hindu tubbi ka leydi. Naam. Ndu sanka ndiyan ɗan, ndiyan ɗan piyoyo e feto. Naam. Ɗan ndiyan ila arta e nder luuro hayre jatiraande wa loonde. Naam. Mo ƴoogay ko e nder nden hayre ɗon ƴoogata. Naam. Mo falji memi ɓunndu ndun. Naam. Haray o memi tanaa makko. Naam. Mo doppitiri e tanaa mun ñiiƴe ɗen. Naam. Fii taw jogoro junngo ngon. Naam. Ko honto watta tuutaaɗe ɗo ɓentata ɗen? On faami? Bon. Fay ɓen ari ɗum fof tawi no hoowi. Naam. Suka arano on hino inne Naamori. Naam. Ɗimmo on hino inne Hamdallahi. Naam. Naamori inni Hamdallahi, o inni mbaramo. Naam. Hamdallahi inni naam. Naam. O inni e no tawruɗaa ɗo? Naam. O inni koto. Naam. O inni naam. O inni gonngoore nden hino moƴƴi. Naam. Si maara waɗaama ɗo ko moƴƴay koto. Naam. O inni kono huunde wootere no ton koto. Naam. Aaden unataa cobbal huɗitoo. Naam. O hino faalira maaro, wano faaliraɗen maaro, so jonni en nde gonngoore, o jaɓi remoygol ka binde fello. Naam. Koto taw si goɗɗum goo waɗaa. Naam. Naamori inni an hilan anndi ɗan wondi e mone. Naam. O inni kono a anndaa. Naam. Lutti e min tun mi toyotaako o ka mi rema. Naam. Hilan maanditi haa hannde, la renti haa hannde ka hakkillan batte ɗum no woodi. Naam. Bimbi ñande o sogguno dingira nayi men on o naɓi. O inni wondema himo jeyi ben men. Naam. Ko tagaaɗo hombo tagaa fii jeyeede? Naam. Mo jeyaali wonkii mun ko honto jeyata goɗɗo go'o? Alaa. Galo, hiɗa ɓuri mi tiiɗude. Hiɗa ɓuri mi doole. Naam. A faami? Naam. Hilan kaani kaswa bimbi piiro. Naam. On faami? Naam. Kono si teewu an talaama ɗo jooni a ñaamataa mo. Ko hatta ñaamaa mo ko ɓayti ko mi neɗɗo. Ne. Naam. Si a ñaamii lan, hino waawi wata si a ñaamitike, an tigi ko ɗum sikkata. Ne. Awa, ko ɗon on tigi annditata. Naam. Fay ɓen yeddondiri. Naam. Ɓe yeddondiri. Naam. Ɓe yeddondiri. Naam. Ton Hamdallahi inni koto mun Naamori, o inni koto. Naam. O inni, "Mfa ka fole ko an kana ñoo soso." Non, ay, non tigi, aray ko waɗi haa mi yewti ɗum ɗon kon. Yo. Naam. O inni, "Mfa ka fole an kana ñoo soso." Oy, ɓayti Hamdallahi inni ɗum. Naam. O inni, "Nebratoytaama." Naam. Mi acci e ko wowluɗaa ko. Naam. Ere may ɗo. Naam. O inni mi ƴetti jikke an ɗen mi fawi e Allah. Naam. Mi iwtiri ɓaawo maaɗa an mo tagi mawɗo an on. Naam. Ko heɓi mi wo hilan jokku ma. Naam. Kono aduna yonaa hoolorde. Naam. On faami? Naam. Sukaaɓe no yewta ɗum. Naam. Koto makko acci mo ɗon. Naam. Seloyi. Naam. Ɓayti koto makko acci mo ɗon seloyi. Naam. Himo dari, himo laƴƴa gite. Naam. Himo ndaara nano, himo ndaara ñaamo. Naam. Tun o innoyi e nder yewtere makko nden, o inni, "Ah." O inni, "Jonɗo, mi anndaa si ɗo no jeyaa." Naam. Kono men jonɗo. Naam. Onnere men arani ɗo. Naam. Ko ɗaɓɓugol ka men wuura. Naam. Menen e ɓeynguure amen. Naam. Si tawii men naatii ka jeyaa, ka jeyaa. Naam. Hara yo jey ɗon, yo muñño men. Naam. On faami? Naam. Himo sownditoo ɗum, himo wowla. Naam. Sabu no kanko, wonki makko tun eggi e gonngoore nden. Naam. On faami? Naam. Tun ka o darii ɗon, o nani haway no nodda mo. Naam. Hamdallahi. Naam. O yeƴƴiti. Naam. O yiyaali gooto. Naam. Hawa kan watti Hamdallahi. Naam. O yeƴƴiti. Naam. O yiyaali gooto. Naam. Hawa kan watti Hamdallahi. Naam. O inni wonɗo o wonɗo mi nootike ma. O inni mi nootike ma. Jokkanee lan ɗon tun, ko gallol mon ngol jogiɗon ngol, yawol ngol ka wonki an ɗon. Naam. Nani? Accee hakke. Naam. Piiji aduna o no waɗira. Naam. Nde huunde no hakkirde e welugol ma, tawi gasi no mettude mo wonduɗaa. Awa, on accanay lan hakke. Naam. Ɓayti o nootike hawa kan haa o gayni. Naam. Hawa kan inni mo, mi nanii ko wowluɗaa kon. Naam. Hiɗa anndi no ɗoo innetee? Naam. O inni a ɓen no men ko ɗoo woni Kasama Mbayooru. Naam. O inni awa ndu ɓunndu ndu yi'uɗaa ɗaa, ko hawa kan woni mo yewde o rentaaka. Naam. O inni ndu ɓunndu ndu yi'uɗaa ndaa ko ndu woni Sama Mbayooru. Naam. Hiɗa ɓuri koto ma hakkil. Naam. O inni taa meemu ɓunndu ndun nani, taa yaray loonde nden hino dow. Naam. Ɓunndu ndun ko ton woni e sintude. Naam. Ko satti woo, ko satti ñeɗo e ton ndiyan ɗan yaraa nani. Naam. O inni awa. Naam. O inni ko min woni Sama Mbayooru. Naam. Min o wonɗo ma yewde. Naam. Kono ɓayti a inni ka ka ñaama. Naam. An e ɓeynguure ma ko ɗun wonɗaa e ɗaɓɓude. Naam. Mi okkoray on ka ñaamon. Kono ko huunde wootere non woni mi yiɗaa. Naam. Mi yiɗaa yawre. Naam. Kala ko hakkil e teddungal woni e muuɗum. Naam. Ilan jaɓi. Naam. Kala ko yawre, naam, e yawitaare woni e muuɗum. Naam. Galo taa naato e muuɗum ko huunde hayrayre. Fooma. Suka on darii jentiti. Naam. O inni mi, haa kan inni mi yamirii on reme. Naam. Nani. Naam. O inni awa. Naam. Tawi koto makko iwii ka seloyto hino arde. Naam. Hawa kan fanki. Koto makko inni hey ɗa yewtude. Naam. O inni hii koto mi hulu nde gonngoore. Naam. O inni kono ɓayti a inni ko ɗo remeten en remay ɗo koto. Ɓe hooti ka suudu. Naam. Ganndal si fabbii e paykun. Naam. O hanɗay. Naam. Si hijaabu wonɗo hakkunde tagaaɗo e ko wirnii ittaama. Naam. O wemmboto. Naam. Hamdallahi wemmbii. Himo jooɗi nokku gooto, mo miijitoo ko honno oo yewtuɗo lan wa'i. Naam. Taw si oo yewtuɗo lan hino gasa anndude ko woni ka nder wonkii an. Naam. Ko ɗon tigi hawa kan tawi mo inni Hamdallahi. Naam. O pompolon ni o suti yaasi, hawa kan inni daro yo Hamdallahi. Naam. O darii. Naam. Koto makko yii ko gidditoo kon. Naam. Yii o dartike. Naam. Ari inni ko honɗum? Naam. O inni o mi maƴu. Naam. Koto makko inni awa, ko woni woo en annday. Naam. O acci mo ɗon o yahi. Naam. Hawa kan inni mo mi jaɓanii on ko innuɗon yo remay kon reme. Naam. O inni bimbi, si on yahii. Naam. Ittiri leɗɗe ɗe soppuɗon ɗen, wallinɗon. Naam. Ko ɗum ɗon woni keerol men ngol nani. On waɗay sadaka ndoondi. Naam. E sadaka cobbal. Naam. Arɗon wallinon ka binde leɗɗe ɗe soppuɗon, ko ɗon woni keerol men ngol. Naam. Ta ɓiɓɓe mon ɓen yawtuɗon ye. Naam. Min ɓiɓɓe am ɓe yawtataa. Naam. Kono non onon ibnu Aadama hiɗon wondi e yawitaare. Naam. O inni mi nani. Naam. On faami? Naam. Koto makko ɓayti ari. Naam. O inni koto en remay. Naam. E hoore ko remeten kon en waɗay huunde kaari, huunde kaari, nokkel kaari nani koto. Naam. O inni awa. Naam. Ɓe nannganoy ma gonngoore nden. Naam. Ɓe liɓi nde leydi. Naam. Huunde yaltaali. Naam. Oya. Naam. Luɓuɗo ɓe on e yimɓe mum ɓen. Naam. Hino miijoo ko haa e ngal tun no ɓe gayniri haray ɓe maayi. Ɓe liɓi gonngoore nden e leydi, huunde yaltaali. Naam. Ɓe remi. Naam. Maaro kon fuɗi dari, huunde yaltaali. Naam. On faami? Kon duula, huunde yaltaali. Naam. Ko wuufi, ko sawti, huunde yaltaali. Naam. Ko ɓendi, hewti ka wayeede, ɓe inni awa ɓe waye ko ɓe naada ko tun ɓe maaya. Naam. Ɓe wayi ko ɓe naadi, huunde yaltaali. Naam. Ɓayti ɓe gayni naadde maaro kon haa ɓe gayni. Naam. Hamdallahi inni koto. Naam. O inni ko aaden golli woo, ko aaden golli. Naam. O ittanay ɗum tigi sadaka. O inni sappaɓere e waaro be, e ba'e be. Naam. Wonaa enen jeyi. Naam. Wallino en ka ngesa ƴettuɗo o haray ko kanko jeyi nani. Naam. Ɗum waɗa tugurde moolanaande natta ka ngesa. Naam. Hamdallahi acci haa e alansara yahi jooɗii ka binde tugurde. Naam. O inni Saman Bayooru. Naam. Mi ari Saman Bayooru. Naam. Mi anndaa innde maa goo ko mi noddire sinaa Saman Bayooru. Naam. Mi waawataa ma okkorde. Naam. Hiɗa jogii ɓuri ko mi jogii. Naam. O inni kono mi ari waynagol ma. Naam. Men eggitii ngesa mban. Naam. Taw si men waɗaari ma ko haanaa. Naam. Awa kan inni on waɗaa lan ko haanaa. Naam. O inni mi ari waynagol ma. Naam. Anndine wonde ma maaro amen ko moƴƴuno men heɓuno buy. Naam. Heno farillaaje ɗen ka waali. Ɓayti ko an jeyi ɗo. Naam. Ko an jeyi farilla o. Naam. Saman Mbayooru tonti a jaaraama. Naam. Si tagaaɗo fof no wa'uno wa ma. Naam. Jinnaaji ɗin itteno hijaabu hakkunde majji e tagaaɗo. Naam. Tagaaɗo ko winndaa ɗum dugula. On saa'i Saman Mbayooru inni mo, mi ƴettii ma njaatigi. Naam. E hoore ko mi ƴettu ma njaatigi kon. Naam. A ittataa sadaka goro boɗe. Naam. A ittataa sadaka ƴiiƴan. Naam. A ittataa sadaka wo sadaka. Naam. Mi wallete. Naam. Goɗɗum no ka nder wonkii ma. Naam. Mi wallete haa ɗum laatoo. Naam. Ko janfa waɗanɗo ɗum, mi ittay janfa kan nani. Naam. O inni awa. Naam. Suka on yiltitii. Naam. Ɓe ñaami maaro maɓɓe hoore jam. Naam. Ceeɗu ngun feƴƴi. Naam. Setto ngon naatoyi. Naam. Fakkeere nden hino ɗon. Naam. Ɓe miiji yaytande fakkeere nden. Naam. Luɓunooɗo ɓe on inni haa e ngal dey ko min woni e remude ka fakkeere ɗon. Ɓayti o ndaari o tawi ɓe remii ɗon goɗɗo maayaali. Naam. Ko innde nden tun tiiɗunoo Saman Mbayooru jaka wonaa huunde woni ton. Naam. O ari kanko Hamdallaay, o inni he, Naam. mi ari kadi fahin waynagol ma. Naam. Luɓunooɗo men ɗo on jatti. Naam. Saman Mbayooru inni o jatti. Naam. O inni, Naam. O inni awa, Naam. accu o ara. Naam. Yo aru. Naam. Mi wallete woni, ballal maa ngal hewtii nani. Naam. O inni awa. Naam. Awa, Saman Mbayooru inni Hamdallahi. Naam. Hamdallahi inni na. Naam. O inni accu o ara. Naam. Mi anndinay mo wondema nde gongoore ko min woni jom nde gongoore. Naam. Mi anndinay mo wondema. Naam. Alla ñawlotaako. Kono mo ñawlike tun o yoɓanay mo. Naam. Goonga ma non yo sowan, ɓe neetaali men ɗin no moƴƴi. Awa. Mana kaali nani taali men ɗin no moƴƴi. Non tigi, non tigi mawɗo moƴƴere. Naam. Hiɗen yahude ka Saman Mbayooru, iwtire tun ɓaawo an hara on duñaali. Kala ko yi'uɗaa mo ko baa hino gera. Naam. Woni ko boni, woni ko moƴƴi. Naam. Si a haɗii mo ko boni kon a ronki. Naam. Accu ɗon. Si naa ñamaande o woni yoɓude o, ko ñamaande o woni e ƴettude. Naam. Accu o ara. Naam. Oya jattii leydi ndin e juuɗe fayɓe ɓen. Naam. O wattay ka hoore fakkeere ka ɓe remunoo. Naam. O ari o tawi fakkeere nden tun yonataa mo. Naam. O lanki toonin fakkeere nden, o diwi keerol hakkunde Saman Mbayooru e Hamdallahi. Naam. Saman Mbayooru ndun acci mo ɗon. O lanki, o lanki haa o hewtoyi ka ɓunndu inneteendu Saman Mbayooru. Naam. Ndiyan ɗan no sortoo ka leydi, hiɗan rawniri wa perkaane. Naam. Ɗan piyoyoo hayre nden ton, ɗan waɗa nguufo, ɗan arta ka nder yolnde nde, ɗan wonta ndiyan. Naam. Sa yarii ɗan. Naam. A haara. Naam. Sa yarii ɗan. Naam. Ɗonɗitaa. Naam. Kanko e ɓeynguure makko nden ɓe nangi remugol. Naam. Ɓe pooco paacan ni. Naam. Ɓunndu ndun. Naam. Saman Mbayooru acci ɗon. Naam. Maaro kon fuɗoyi. Naam. Saman Mbayooru acci ɗon. Naam. Hewtoyi ka ka duuloytee. Naam. Saman Mbayooru memmini. Naam. Mo heñaaki. Naam. O yi'ay battane kala huunde. Sabuna min ni on artike ɓura juutugol balɗe. Ey, Aamadu Aliw Bari, ɓiɗɗo an on arino. A haali goonga, yo taalay ɓe mbaɗino weri on no. Aamadu. Non tigi. Mawɗo bonne, mawɗo moƴƴere. Naam. Min ni on artike ɓura juutugol balɗe. Mo bee no miijii ko honɗum ñale muuɗum rimoyta. Naam. On faami? Kono pellet, hino anndaa wondema mo muññike ne ye'i ngaari, o tampidi e mayri haa ndi yoni, himo anndi ndin ɗon ko ñale rimoyta. Sabu na si o wattitay ndi, ko ñale o wattitata ndi. Seede ko goonga maaɗa, aduna Allah on fow no anndi ko miiji. Kono gooto anndaa ko Allah miiji. Ɓayti hewti ka duulagol maaro kon. O moodibbo no joginoo jiwo ɓurɗo e curbude, ɓurɗo e labeede. So o yaltitii to, a taway ko haa wano makko faaleteɗaa. On faami? Ko moƴƴi wo aaden innay hara ko min jeynoo. O aroyi. Ɓe duuli haa ñalli seeɗa, fewndo ka walluha. Ittirde kooƴe ndin neeɓi seeɗa. Jiwo on tawi yo yahu ittiroya kooƴe ndiyan saman mbayooru. O sutanii ma ka saman mbayooru. Ɓayti o sutanike ma ka saman mbayooru, o waawaali ƴawtude hannde kadi. Ɓe ara ɓe tawi himo taggi waali ɗon. Wonaa koyɗe ɗen huutortee, wonaa juuɗe ɗen huutortee. Jinnayi ngin hendinoke mo kanko e junndi makko fotundi, e mbaadi makko fotundi. Lompini guri ngin e hoore ɓanndu ndun. Taggindini koyɗe ɗen. A ƴettay ngal rondoɗaa. Ɓe accuno jiwo maɓɓe feewa darndeejo no yahuno duulagol. Ko ɓe yaytani mo tawi o fof makko o foti wa taggere kono mo wondi e wonki. Soolo on ndun darii. Ɓe naati ɗo e jiwo on ka hoggo. Ɓayti ɓe naati ɗo e jiwo on ka hoggo. Mo ndaaru mo ɓe yehi ka mum wo. On tigi inna ko Sammba Mbayooro. Ɓen nawa ko yimɓe buru. Ɗaɓɓanee mo lekki. Winndooɓe nafi ari. Jogiiɓe keɓe ari. Marɓe sanamuru ari. Sammba Mbayooro hino woni ka Sammba Mbayooro wonata ɗon. Ñande goo Amdallahi hino jooɗii. Jooni wonaa fii gese wonaa e wooleede. Sammba Amdallahi hino jooɗii ka nder kabureeru. Koto makko hino ka suudu. Kanko tun. O nani noppi makko ɗin hengi. No noppi ɗin hengirnoo, o jentitii ɓayti no woowi mo. O jentitii seeɗa tun o nani hawa kay na Sammba Mbayooro, Hamdallahi. O inni na. O inni Hamdallahi. O inni mi nootike ma Sammba Mbayooro. O inni mi ari e maaɗa. Ballal ngal mi inno ma ngal hewtii. Mi taggii ɓiɗɗo innunooɗo wondema ko kanko jeyi Sammba Mbayooro. Hannde ndureejo e karamokoojo alaa mo hewtaali ronku. Mi ari innugol ma yaa innoy an a gaynay. Ko mi inniri yaa innoy an a gaynay, ko ɓayti ɓe inni kala ndikkinɗo mo ka o jooɗii ɗon, o ƴettay mo. O faami. Jooni non yahu inna an a gaynay. O inni awa. O inni ko ɗum mi arno wolangol ma mi yahi. O inni awa. Ñande goo Hamdallahi immi non hino yettoyde on moodibbo luɓunooɗo ɓe leydi ndin. O ndaarora ɓiɗɗo makko on. O ari o hewti o inni Fulake ni soma. O yaɓanti o inni Hamdallahi o inni na. O inni jaaraama. O inni yo jaaraama. O inni no gaa fewndori. Koni jaasani nawnuɓe ɓen. O inni yettude Allah hino ɗo neeɓata o wowtane. O inni mi yiyay mo men hiwrondira. O inni hii. O inni accee mi yiya ka o jiwo fewndi. O ari o tawi ka jiwo on waali ɗon. Nawnuɗo mo waawataa sottude ka woni. Hiɗon anndi so on naati e hoore on ɗon, haray henndu ndun fof hino wondi e hahhande. O ari o naati o jooɗi. Ɓayti o jooɗike, o naɓi o fonti junngo haa o gayni. O inni sura. O inni na. O inni jaaraama jiwo. O inni eyo jaaraama. O inni den sura. O inni on ɗaɓɓani o lekki jinna. O inni ber ko gasta kon fof men etike. O inni ɗa anndi ko addimmi? O inni mi anndaa. O inni mo ndikkini o jiwo maa ko honɗum waɗantaa mo? Yettude Allah, himo ɗo neeɓataa o wootane. O inni mi yi'ay mo men hiwrondira. O inni hii. O inni accee mi yi'a ka o jiwo fewndi. O ari o tawi ka jiwo on waali ɗon. Nawnuɗo mo waawataa sottude ka woni. Ɗon anndi so naati e hoore on ɗon, hay henndu ndun fof hino wondi e hannde. O ari o naati o jooɗi. Ɓay to o jooɗike, o naɓi o fonti junngo haa o gayni. O inni Sura. O inni na. O inni jaaraama jiwo. O inni eyo jaaraama. O inni ben Sura. O inni on ɗaɓɓani o lekki jinna. O inni nder ko gasta kon fof men etike. O inni ɗa anndi ko addimmi? O inni mi anndaa. O inni mo ndikkini o jiwo maa ko honɗum waɗantaa mo? Goonga maala. Ɓay goonga wonataa fenaande. Ey, haalde mi anndi weli pittaali. Alhaji moƴƴere. Non tigi. Alhaji en maaki ɗo jooni ko goonga wonataa fenaande. Fenaande wontataa goonga. Awa ka Samamba Yooru ko goonga e fenaande wonnoo e gerdude. On faami? Kono nde goonga on wontataa fenaande abadan. O inni ko honɗum okkata imminɗo o jooma darni? O inni ko honɗum mi okkata mo? O inni mi anndaa ko honɗum mi okkata mo. O inni ko goonga. Sa weltike, haray an ko hawruɗaa e mum o ko ɗum okkata mo. O inni ko noon ɓayti wonaa o woni e muuseede, mo ñiimi lanndo wonaa ɗo e muuseede o. O inni Sura, o inni na, o inni mo imminiima darni. A hetti mbaadi maa ndi no ndi wonirnoo noon. Ko honɗum okkata on tigi? On tawi Sura ka waali ɗon ɓanti gite ndaari mo. O inni on alaa waɗoowo ɗum. Tuma aaden aani, haray hino yaatami ɗo. Tuma o hanɗi wo, haray feƴƴitii keerol. Sabu na tuma aaden aani, o innay ko waawi mi ittude ɗum ɗo, ittude ɗum ɗo wo ko Allah. Tuma o wembi wo ko inata ko hay Allah waawataa lan ittude ɗum ɗo. On faami? O inni mo itti lan e ɗum ɗo. Honɗum mi okkata mo? O inni hii. O inni ko mari jawdi, ko cellal lan ngal. Mo itti lan e ɗum ɗo. Kaw jeyaa wo kaw jeyaa, mo woni wo mo woni. On tigi wonay moodi an. On tawi o yeƴƴitii ni o ndaari Ben Sura. O inni, e, Pullo, a nanii? O inni, mi nanii ko goonga maa, ko kanko woni e muuseede. Ko kanko wowli. Ko kanko anndi ittiri ko woni mo e muusude kon. Mi jaɓanii mo kaw inni ɗon. O ndaari jiwo on, o naɓi, o meemi jiwo on, kanko Amdallahi, o ndaari mo moƴƴa. O inni Sura, o inni mi okkii ma lewru fii immagol daroo, mi hewti. On faami? O hooti. Ɓay to o hooti, ka alansara o yahi o jooɗoyi ka, nden ñande ka ɓundu tigi o yahi o jooɗoyi. O inni Samamba Yooru, mi ari, mi ari yo giɗo an on, mi ari. Mi wowloyi ko nelduɗaa mi kon. Mi anndaa no huuworta. O inni, ko mi nelu maa ko ya yottin. No huuworta non accu e an. O inni yo. O inni yaw innaaɓe. Jawun kun ba'e ɗiɗi woni kun ka maɓɓe kun. Yo ɓe yaltin kun hirta kun, hutta kun ka dambugal maɓɓe ɗo. On faami? Nano e ñaamo yo ɓeynguure nden jinndu. Mooɓa teewu on watta ka guri, nattora ka maaɗa ñaama. Yimɓe maɓɓe ɓen wonda e suno. Kono ko an ñaamata e on teewu ɗon, nani? Ko ɗum ɗon gasta wonde sadaka on. Si ɗum ɗon woni sadaka on, ko wattoyta ɗum, a accay haa e alkamsa jemma, fewndo ka gaadil layni, ara. Sa yi'i ko yiɗaa ɗo, wota haaju ma soru e muɗum. Feƴƴu tun yaha ñeɗa ndiyan ɗan ka Samamba Yooru. O inni awa. O waɗiri wano ɗon. O yahoyi, o yahoyi, o tawoyi Ben Sura. O inni Bey Sura, Bey Sura inni naa. O inni naatu ka nder kula maaɗa. Bew ma kun bayɗi ɗi won kun ton kun yaltin kun. O yaltini kun. O inni ko kun ɗo wonɗen anniyaade sadaka nawnaare Sura nden. Ɓe wallini kun Hamdallahi hirsi. O hutti ɗon. O inni si gooto e mon ƴetti heɗɗere, ɓiɗɗo mon o immotaako. Ɓe accidi mo e teewu on, o rondi haa o gayni. O yaadi e muɗum. O faami. Tuma ngo mo oya defunoo mo ñande, nde ñande ƴettunoo dingira ben makko on accidi mo ɗon. Ko ɗum woni e yottaade ni. Teewu hirtaama ka dambugal maɓɓe. Teewu hirtaama ka dambugal maɓɓe. Mo bee jiɗi mum hino woni wondema heɓa e huyre. Ɗum ɗon fof mottindiraama gooto naɓi. O naɓi. Ɓay to naɓi. O inni ɓe alkamsa on, o inni ɓe juma on hilan ara. Mi arda e lekki Suraaji. E juma on hewti, juma on hewti o ari. Ɓay to ari, mo jogii ndiyan saman bayooru. O naɓi, o hibbi e jiwo on, o looti. O hibbi mo, o looti. O hibbi mo ndiyan ɗan, o looti. Haa oya loppi. O inni a suddo suumoɗaa e Sura. Oya suddi suumi. O woniri non. O woniri non. Kono o ben makko ala lanndo mo no wayi jaasi. O inni haa, baaba en ko ɓanndu ndu wulaynoo kon jaasi. Ɓanndu an ndun alaa e wulude. Hilan ŋooɗi, kono mi suusataa kontaade ɓay si wonaa mi kontotooɗo. On faami? Jokkondiroy non haa ka jemma. Ŋooɗaande nden ɓayti tiiɗi. O yejjitiino wondema ko ñobbiiɗo. O inni yo fungulu no o fonto seeɗa o ŋeƴƴina ɓanndu. O yejjitiino min mi on ko ñobbiiɗo. No fungulurno no o fonti. O fonti, o tawi kanko tigi o fontike. Kono ko moƴƴi Allaahu o waawi. Yo o fonti. O immi ka nder jemma, o tawi ko kanko tun woni e nder jemma on, o immi o dari. O ndaari o tawi o hettino ɓanndu makko ndu. O ndaari o tawi doole makko ɗon o hettino ɗe. O faami. O inni pellet mi hunnay ko mi yewti kon. Weeti bimbi. Ɓayti weeti bimbi. Bimbi. Ɓayti Hamdallahi ari. Mo bee, mo bee hino anndi ka moƴƴere mum woniri. On faami. Ɓayti Hamdallahi hewti. O salmini haa o gayni. O naataali taw ka ben jiwo o. Salmitagol ben jiwo on to e jiwo on yaltoyde ka wonto laaɓa yaasi fof woni gootum. O dari, o ɓanti gite kan kadi, o ndaari jiwo on. Jiwo on ari hino moosa kippu ngajju. Sabu na ko honɗum woni moose kippu ngajju? Ko woni moose kippu ngajju? Ko tuma aaden wondi e miijo, ngo waawataa sifaade fii muɗum. Himo weltii yo, himo aani yo, ko yo jalu baa, ko yo accu ɗon o jalaali. O moosa seeɗa, o watta seeɗa, ko ɗum woni moose kippu ngajju. On faami? Hamdallahi fokkititoo, o fokkititoo. Ɓe ari ɓe fotti. Ɓe jaɓɓondiri. Ɓe naatidi ka suudu Bee Sura. O inni baaba, ben makko inni naa. O inni ko mi wowlunoo kon ko hannde. Mi inno wondema cardi lekki an kin ko min, mi firtaali. Mi jokkay Hamdallahi haa ka o yehi. Ben makko inni lan tawtu ma baaba. On faami. Dewgal ko dewgal tun. Dewgal hino mari sariyaaji. Hay si tawii ko okkitiraaɗo fii Alla hooti annabiijo. Hamdallahi inni, mi jaɓii ko jokkataa mi kon, kono mi waɗay sariyaaji dewgal ngal. O waɗi sariyaaji dewgal ngal. O hootidi e jiwo on. Nano ñaamo lolli. Haalaaji goo mi faaletaake wowlude. Kono mi inni on, Alla tagi wonkii fow o fonni. Galo Maasi, mi dullanaama an e Suleymaana Saare. Mi inni on, Alla tagu wonkiiji ɗin fow o fonni. O waɗi Aduna ɗo ɗen, hoɗo ngo yonaa hoɗo fii tagaaɗo. On faami? Tagaaɗo faggitii njiyaagu. On faami? Hamdallahi ƴetti sura. Ko anndaa wondema Hamdallahi ko jiyaaɗo ben sura. Jiyaaɗo on ƴetti pullo muuɗum. Hino metti wowlude, kono accee hakke yo julɓe. On faami? Lolli nano e ñaamo. Nano e ñaamo. Ko ñande piiraa woo, ko ñande kawtal piiri woo, mo wonaa latili anndoto. On faami? Ben sura hino mari baaba gootooɓe. On faami honno? Ɓen baaba gootooɓe maɓɓe fuɗɗii mo non wajutude. A maraa ko gera, a waawataano yondinaade ɓiɗɗo maa o maaya. Sinaa waɗugol ko ko waɗɗaa ɗoo, ɓe jokki mo. O inni, ko min heɓi sura. Ko min ne'i mo haa o fewndi ka o fewndi. Kono mi jeyaa sura. Mi jeyaa mo ka mi jeyaa hoore an ɗon, mi jeyaa mo. Alla hino halfini mi mo. Goɗɗum yani e makko. Ko gasata anndude no o ittira, o itti, o waɗi hoore makko sago ittoraa huunde. O inni kono, waɗen tun doy, gunndoo no fanɗi, kono gunndoo no njanɗi. Ɓe jokki mo, ɓe wajiti mo, ɓe wajiti mo, ɓe wajiti mo. Haa ɓe noddi mo ka alfaajo on. On faami? Himo waɗi ko waɗaaka haa hannde. Fewndo on saa'i, hay no metti fii. Ɓe joɗɗini mo ñaawoore. Ɓayti ɓe joɗɗini mo ñaawoore, ko ɗum innetee, miɗen wowla ɗum e pular laaɓungal, wondema Alla huɗii gannde neene e baaba. Nden ñande ɓayti ñaawoore nden jooɗike. Nden ñande ɓayti ɓittanii ben sura. On faami? Nden ñande Hamdallahi noddaama kañum e sura. Sura lannditaama ko o yewtunoo kon, o inni hay si daande nden fiitoytoto, ko mi inni ko Hamdallahi ɓuranimmi. On faami? O inni ko Hamdallahi ɓuranimmi. Yumma an waawaa lan ittude e ko mi wonnoo kon. Ben an waawaa lan ittude e ko mi wonnoo kon. Koto an waawaa lan ittude e ko mi wonnoo kon. Arii waawuɗo ittude lan e ko mi wonnoo kon, cardi makko heɓaaki. Min ni mi waɗii hoore an cardi. Haa yeeso Alla hilan ɓaawo ko mi yewti kon. Dimo ko konngol, bare ko sayre, nagge ko ɓoggol. On faami honno? Ko onon e hoore dimo ko konngol on kon galo. Mi wolante huunde wootere, wondema dimo hino welammi, kono dimo goo hino ton on hino mettammi. Dimo gertogal hino mettammi. Ko honɗum woni dimo gertogal? Dimo hino anndi wondema gunndoo ko haa ñande tuma maayaa. Kono dimo gertogal sikkay gunndoo ko haa ñande, sikkay ko haa ñande tuma haɓaawo. Ko sifa ɓen yi'ataa, weldidaa e maɓɓe. Fewndo ka weldidaa e maɓɓe ɗon jonnaa ɓe gunndoo maaɗa, no haɗi ɗon ɓe daroo e yaasi on ɓe woola mo. Mi innima wondema dimo gertogal ko wiƴƴitotooɗo gunndoo maa ñande tuma haɓuɗon. Anndale gunndoo ko haa ñande tuma maayaa. On faami? Yimɓe luttataa weldude tun. Ɓayti ɓe lanndike jiwo on, ɓe tawi himo dartini daliilu wondema ko ɗon o luttata. Ɓe lanndii ben jiwo on. O inni mi waawataa toonin ko jiwo on wowli ko. Ɓiɗɗo an on no welammi ko sabu ko welatammi kon ko ɗum waɗi si mi iwtiri ɓaawo makko. Ko cardi, ko haldigal, men haldu. Mi waawataa firtude. On faami? Alfaajo on noddi ko to ben sura. O inni hino jooni, a nanii ko miñiraawo maa on e ɓiɗɗo mum on yewti kon, ko honɗum no waɗɗaa ko wattaa ɗon? O inni ko mi watti ɗon, ko min woni mawɗo on ka galle amen, mi jaɓaali. O inni a jaɓaali? O inni hii. Alfaajo on inni awa hewti ka goonga wowlee. Mo Alla tagi, Ɓanti seeɗa e dow luttuɓe ɓen fow. Si yanii ka hiɓɓi, haray hino haani ka on gasa wowlude goonga. Si o wowlaali, ɗun ɗon tun yoni bakkatu hakkunde makko e Alla. On faami? Onsay alfaajo on inni, ɓayti a jaɓaali, mi sifano ma ko feƴƴi. Woni, o inni suka baylo arno fewndo ben an laami. Tawi ko ben an laami onsay. On faami? Ɓayti o ari, o hiwri ɗatal ben an. Ɓayti o hiwrike ben an ɗatal. Suka immino fewndo on saa'i. Holliti alfaajo on wondema o suka welii lan. Mi okkii mo ɗi mbuuɗi tati ɗoo fii weldigal amen ngal. Ɓay suka waɗii ɗun, suka goɗɗo arnooɗo on, ko o jaabinoo e haala maɓɓe kon, haa jooni ɓayti ko mi ɓiɗɗo lanɗo, si lan jooɗinoo, lan jentii ko ɓe waddi kon, haa jooni lan maanitii kan haala. O tonti, o inni, wo diyaŋeete sanna. Mi nanii ɗun. O inni diyaŋeete sanna. No alfaajo maakirnoo ɗun, goɗɗo hay no jooɗii ɗon tun o inni. O inni alfaajo mi wallitoo on. Ko suka on yewtunoo ɓaawo diyaŋeete sanna on. Ko o innunoo, ko wondema o weltorike mbuuɗi ɗin tati. On faami? Kono giggol hewtaa soodeede wano non. Si tawii himo wela oya, gasii o nanii o wi'i oya eno wela mo. On faami? Kono yo manku mbuuɗi ɗin tati. On faami? Yo manku mbuuɗi ɗin tati. Ɓe lanndii mo ko fii honɗun? O inni janngo mi faalaaka janngo janngo yo innoye wondema ko mbuuɗi tati mi soodunoo kaariijo. On faami? Lanɗo on sifii ɗun haa lanni. Hamdallaahi hino jooɗii. Ben Sura hino jooɗii. Koto Ben Sura hino jooɗii. Sura hino jooɗii. On faami? Ɓayti o sifike ɗun haa o gayni. O inni ɓe ko mi sifani on ɗun ko anndingol on wondema njaggu seeɗa waɗi e hoore koɗo on. Ben makko e ben mon ko giggol wonnoo hakkunde mooɗon. Ben makko ko maninkaajo laaɓuɗo pos, mo waawataano pular. O eggi o ari Fuuta ɗoo, ɗaɓɓere nguure. Ben maa faalaa mo soodude mbuuɗi tati. Ko ɗun hanno o jaɓa ɗin mbuuɗi tati. O anndaano hannde hewtay. Hannde non hewtii ay nii wondema ko an jeyi ɓiɗɗo makko. Dalil maa ɗun, ɗun ɗon ko goo. Hannde hewtii a ƴettii mo dingiraa nayon, a ittii e juuɗe ɓiɓɓe makko ɓen, a naɓii ɗun ɗon. Ɗun ɗon yonaali ma. Hannde hewtii Alla holli mbawdi mun ndin, o inni wondema giggol wonnoo ngol, bee ngol tabita. O jillindirii on. A inni a alaa e ɗun ɗon. Dalil maa ɗun. Hari ɗa anndi ɗun, hari a sifanaama ɗun? O inni hari mi sifanaaka. O inni awa jatti giɗo maa on. O ko giɗo maa, wonaa soodaaɗo maa. O ko giggol wonnoo hakkunde makko e ben maaɗa. Ben makko wonaa soodaaɗo ben maa. Jooni non, Alla jaaraama. En hewtii ɗoo, goonga on laaɓi. Ko watti hoore ɗon, ko mi innay ma, sariya on hino yamir ma jonnitugol ɓe dingiraa nayi ɗi ƴettunoɗaa e juuɗe maɓɓe ɗin. On faami? Haala ka o ardunoo doy, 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 sikkugol wondema o heɓay goonga e mun kan, kan waylitori mo. Jawdi ndi o ɓurnoo mooɓude ndin, ndi jatta e juuɗe makko, ndi watta e hoore, e juuɗe Hamdallaahi. On faami? Wonaa enen tun woni e taalde. Hakkille wone ni.